Nyarangi. Nyarangi ngati basiana lyo. Aya yu. Nakyo Okiondo. Mwango no mwana utamanya. Ngise diri ribete. Nyarangi bintu biribya. Gesare. Ono maite nasoka mwene tingo muira abaigwa. Abaigwa no batu ko manya nahe. Nimaite. Ngonye kibungora le murente mwa. Ndole ngakingokora. Ekibungo kiana. Tata hakwa manya nahe mbwango tuba. Ndio gumetemba kondole kende. Bakangorora Karanga na soki ugo chana Bona ndi mwawe yabe rojing. Unoro murakere ni matemba. Ngai kibungo tatakaki. Ande makotiri nge bintu bina ande nchengo chigosibi. Ninge chesa bunu. Karanga bone kibungo. Omurakere obwate. Inde cyo amba komenye. Kobu. Karabwango tatu mwana utachi mind. Ngai echesa bunu. Ekwe nyara wano mpaka siku hizo bwate kadi. Ne kadi yoko lieta Bona karabwango bwate. 50. Chichire biya Musara ngo komentani kisingombera na torero ngo najero nakanusuga. Nje bintu koli tindi koli. Tingo bekira rero kibao na ngo kugurira ngai kibungo. Kwa bo mwango tata naye kwa manyu mwana ara change mind. To tiringale nde bintu bya na mono. Kwa ganyire mono. Mama kingo kukanya mono iko. Pole ga kile. Korana ki. Twende ga. Nki. Nki mama nki okune kungusira kuchitogura bintu kwanda kuchinyomba. Akadiri geta nachi kwa ka enchwa yoro njeno muntu mungaini. Sintaiti. Sintaiti naki. Sintaiti. Nki bono kongira nki otangire nyumba. Nyumba muina baba Sabina menu babwate mebe ari nande ngare kwanza tukatora kora na maiga ari tokona korara marago ko manya naye gaki. Njwa wae. Nyare gete. Za. Okay. Zai gora bunguri. Karate kai. Hega mo hawoli. Ta ko igore ke siri ke bongo wangu mete gasle na wate na te ke no kor. Ke buli eke. Okorere ke tuereire. Aye. Igorango ba. Sengende kuchi. Ke bungu eke. Karate kai ngo igokakere. Bungu buli mbere bigoche yara be ko. Aye, igora ntite kumanya ko mangana yo bokora bwa. Igora ga bwa. Ngaki mwisho ya obe. Ngo igokakera karate kakego. Kaki kwande tinati nirige chideke more than 10 minutes. Bono expected nyako tenaga ancho meten kwandande. Chika sinchiro na wa chinyinge chokokora. Chitete mangana yo nya kwande tage kwande tenini go suppose. Kiba bakarati ke bibuli ngora mina bire. Yako mina onyo komete ko sine kiyo te keno komanya mno ko iko. Ike buli karo ki atuire mo no maite ke go te kia bosa. Tete mangana yo nya kwande. Ose nko iko kakera abo mo isoro baka kego ki. Bose igorari. Igorango bwango meta bantu ngo chaka bali komanya bobi. Korango bwango. Okomanya bobe na yende. Ntaite mangana yo kunya kontene ni geita ke sielika. Kora bwango mna bwango. Kiba batika kungayira kisha. Mone ke buli gen sande tanaye kwangere komina. Aye njito basa konyogerera. Ekwanda etaka ikaki bina tete nyombe. Bona ntoi gwana kero toi gwana kinando kunya go sumbera ntoi gwana. Tonchanda. Bona nje ngutana sine ke buli gen sande tanenje. Baba akitira ko ngana bona itongo sine ke buli. Koko igora ondange. Baba ke buli ko igokakere. Ayo ke buli ko igokakere. Bona ngiko ko gaki. Shwari kubona ngisana ke mungo kianga. Nyarangi ngati basiana lyo. Nkiga bona shwari. Monsieur, nere gukora rangi kaburi gata igokora. Timke bungo kieke. Bande buri bia bandi antu atikete gukora. Ya. Kai hokiona naki. Tika ko kwani kieke. Bibito kepe ko bungo gata igokora. Kwani wa kachida kabere munetwan. Gwa karalie ke bungo gata igokora tate ke bungo na temere ko igoranga tu awas gata igokora. Irangora. Tika ko ndiera bwana ngati basia nae kwate bungo biao. Tika umete ekwangara kisha nae bwango mpaka tingo tebeti. Tonta ebetiki. Eke bungo eke kwenda kuachikana akali ngora kuingishi yote ngora
kwa maukaigo Ona wane kwa ngarakisha kwangu kwangu ngati basiana bwana kai tongo ati ona 150 choka kwa ngata ta kai 50 no mati basa na spendia so mwana ya ta 50 choka okongera ni chinamu tumia sale brasi chinako abantu mbatikete kukosa batikeja kare tika ngirende kwa ngiri choka na foto ngirende kwa ngera na kwa ngaina ngata ta ya basiana tuende tuigore mwana uri ke mwana uri kanyorore chiri buibera tata gaki ngae chiri buibera na ndongira ni 50 kyane pande na ite chepi piki ngira neria nande kimungu ikigane to mati basiana tata ke obe no mato mwana uri ndure muno kwa yao Okiondo nga 50 alafu anse kwa mati basiana tata te ya 50 ngati kango kani chiri buibera mwana uri yani plus 8 piki na 50 na kwa twanga kwa ndero roti twanga ndero roti nginko wachera sende twanga kwa ndero roti inki kwa chera sende bona ko ngam sini ngai gara fuoche bona ko ngire mberoka no ma ko ngaro uri chiri bubere bona inchi igora yani haneke na igora yani ngira ni achi basiana tata ke ingo ko yana lipiaro tiba se kwanza nenda na weke credit na grasikari sini sawa ncho muri tayo sawa tayo yanda kombo nyombo nya kwa sinyi rukoira basi sawa ncho muri tayo ayibu ncho muri tayo no muri dio ngesa ntorora so wikera ndengyo konte ntorora ngai na ba ndoro ndo komba no le rumu gali obeke mattress yoka abantu bagocha bago kwa bairoro one basaba chikeja nande kwa kotire etune nje wono ko chaka ige ongeta 50 nande ko kongire mperoga ndengyo konte bya tata